Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari anaknya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi. Parhorasat dihamu saluhu nakanahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Salam sehat dan tetap semangat di dalam Tuhan. Jangan lupa martangi yang pangudianon, huhud memuji-muji Tuhan ta. Jalan waing tatangi hon hatan itu hatta memakulingi hita. Job Ayub 33 ayat 26. Molo martangiang ibana tu debata jadi asia-sian nama ibana. Jala patarida honon nabuhina tu ibana mardongan olup-olup. Jala pasuangon na tu jol managalei hati gorana. Ia berdoa kepada Allah dan Allah berkenan menerimanya. Ia akan memandang wajahnya dengan bersorak-sorai dan Allah mengembalikan kebenaran kepada manusia. Demikian firman Tuhan. Bapak ibu saudara-saudara, molo martangiak ko tu debata asian nama ho, jala patarida honon ni debata mabuhina tu ho, mardongan olup-olup, jala pasuangon nama tu ho, akka hati guranmu. Demikian sederhananya kita bisa memahami firman ini. Namanginang martangiang doa, tangiang ojahan ni ngulutda. Doa adalah napas kehidupan orang Kristen yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus. Unang marnabosa kamu molo say pinaingo asa totong mangulu di bagasat tangiang. Asa ingo martangiang pasahat to diri ngulu to dita keluarga ta ulota yana kota. Jok hudoko kami tu horong niak kaina. Unang salpu sadari sojolo dio dihoko akayana komi pa pinoparmi pa hopumi tu di banda. Jala jok hudoko kami. Unang salpu sadari, sojolo martangiang, dungo siap podoman, lopi tanganmu, dung say mangula-ulot ta sadari ingok pasahat to dirim, ngulum to dim, dinalahumodo popia di podomamu. Sederhana, 3 kata dalam bahasa Indonesia, alai di kesederhanaan ni hata tangiang itu lias ni rohata. Hubay kami do sada survei tu anak kota remaja na Posobulong. Apa alasanmu engkau tidak berdoa dalam aktivitasmu? Secara umum, rata-rata mengatakan alasan mereka adalah malas, sibuk, dan lain sebagainya. Dibahini unang ala ni rocok ni ulomu mangabati homar saur doh debata. Mabahil lupa ho inang mabahil lupa ho amang martangiang tu debata. Firman hari ini adalah jawaban atau nasihat atau sipaingot ni si Elihu tu si Job asa totong ibana patutoru diri dia dopan di debata. Elihu adalah orang keempat yang memberikan nasihat gambaran kepada Ayub atas penderitaannya. Kita menderita, Ayub menderita semata-mata bukan karena dosanya. Tetapi Elihu beranggapan bahwa melalui penderitaan pun Tuhan bisa memakulingi marhiti paru kilota boido tolap do marhuaso do debata mamakulingi hita jala mabahin paru kiloni gabedalan pai baru haporsyaon pakrimun nang haholongon ni rohata. Maka firman hari ini adalah nasihat Elihu kepada Ayub agar senantiasa merendahkan diri di hadapan Tuhan sehingga Tuhan akan menjawab segala doanya. Maka oleh karena itu Bapak saudara-saudara satu hari ini martangiang maho jala huhut paserep roham patutoru dirim dia dopan di debana asa ditangihon elehelekmu ditangihon tangiang. Tuhan memberkati manginang dimanapun kita beraktivitas satu hari ini. Ingatlah untuk senantiasa hidup di dalam doa, bergaul bersama Tuhan dalam doa permohonanmu. Tadehom mabuke de nomor 30 ayat 4. Sai tangihon ale Tuhan molo marta ngiang hami betuhong pasu-pasu marlobian lehononmu tunaro manopoto sai dongani nama
asaho di parpadanan mian hami sahat roh Tuhan sonangan. Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.